Bara ita so kue si ayeke masango, ala so ayeke na ya ti dunia mobimba kue, na iri ti Yehoshua Mashiach e bara ala. Nzapa akiri apika be ti e laso titene e tene tënë na ndö ti mbeni hundango ndo so nga agbu be ti azo kue, tere ti zo. Zo kue ayeke na siopari na ya tere ti lo. Mo ye mo ma na be, mo ye mo ma na be ape, mo yeke na siopari na ya tere ti mo. Ita, kozoni e yeke to nda ni na sambela ti kiri na singila na Nzapa. Seigneur, nous te rendons toute la gloire au nom de Yehoshua Mashiach. Viens et assiste-nous dans nos faiblesses. Éternel, aide-nous à mieux te connaître, à mieux te comprendre et à mieux accepter, assimiler ta connaissance, Seigneur. Fais-nous la grâce d'abandonner nos corps et nos cœurs entre tes mains afin que tu les façonnes. Par ta parole, aide-nous à accepter tes reproches. Aide-nous à changer de comportement et de caractère, Seigneur. Aide-nous à grandir dans la foi, à grandir spirituellement. Aide-nous à t'aimer bien plus avec force. Aide-nous à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Merci Seigneur, prends la place, sois glorifié. Nous nous effaçons, Seigneur, enseigne-nous tous, au nom de Yehoshua Mashiach. Amen. Biani a-ita, ton ti so e tene hundango ndo ti laso ayeke na ndö ti tere ti zo. Zo kue ayeke na siopari na ya tere ti lo ngbanga ti nyen? Ngbanga ti so si tongana kozoni e mu mbeti ti Nzapa, e mu mbeti ti Nzapa, mbeti ti Nzapa ayeke tongana ti awamabe, mbeti ti Nzapa ayeke tatara ti e, tatara ti e. Tongana e baa tere na ya ti mbeti ti Nzapa, e yeke hinga e tene zo kue ayeke na siopari na ya tere ti lo. Kozoni tënë so ayeke ngbanga ti achrétien kozoni. Ngbanga ti na ya ti dunia laso, azo mingi aye ti ma na be, mais ala yeke baa kozoni achrétien si sarango ye ti tere ti achrétien. E achrétien, abazangele ti Jésus-Christ, e doit ti duti fade exemplaire, e doit ti duti fade exemple, flambeau so azo abaa ni si ayeke yeda fade na tënë ti Nzapa. Mais ye ti mawa ni ayeke ti so si tongana azo so aye ti ma na be na Jésus-Christ, ala kiri abaa e achrétien, ala kiri atene ahon nga gi tënë, ani ma nga gi na be na Nzapa ape. Ngbanga ti sarango ye ti tere ti achrétien ayeke sioni mingi. Sarango ye ti tere ti achrétien ayeke sioni mingi. A-ita, kozoni, il faut que ala hinga atene mbi gbu gere ti ala, mbi gbu gere ti ala, mbi kue mbi yeke chrétien. Tënë ni so mbi yeke tene so ayeke ti mbi kue laa. E kue e yeke na ya ti église ti Jésus-Christ so ayeke église ti yingo. E doit ti tene vérité, e doit ti tene, e tene taa-tënë, e wani e ma mbeti ti Nzapa nga si. E wani e duti e ma mbeti ti Nzapa. Sango ti mbi ni ayeke na lege ni ape, mais na ngangu ti Jésus-Christ mbi yeke tene nga gi tënë na sango ngbanga ti azo so si aye ti ma tënë ti Nzapa na sango. Ndani laa e yeke to ndani na dikongo mbeti ti Nzapa kozoni na ya ti mbeti ti Romains chapitre 6, verset 22 ti si na verset 23. A-ita, mbi gbu gere ti ala, mbi tisa ala titene tongana ala yeke na Bible na ya ti armoire ti ala, ala sigi na Bible ti ala, ala zi ya ni, ala wani ala baa na ya ti Bible ti ala, ala wani ala diko wala tënë so e yeke tene na ala wala ayeke vene wala ayeke taa-tënë, na lege ti tënë ti Nzapa so ala na ni na ya ti maboko ti ala. Ngbanga ti so ayeke mbeti ti Nzapa laa ayeke taa-tënë. Mbeti ti Jésus-Christ laa si akpa titene aso mabe ti e kue. Si akpa titene akiri na e na ndö ti nzoni lege. Ni laa e yeke diko kozo mbeti ni na ya ti Romains chapitre 6, verset 22 ti si na ni na verset 23. Mbeti ti Nzapa atene na français : Mais maintenant que vous avez été libérés du péché et que vous êtes devenus esclaves de Dieu, vous avez pour fruit la progression dans la sainteté et pour fin la vie éternelle. En effet, le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Mbeti ti Nzapa atene na ya ti mbi, mbi hinga ti diko sango ape, sango ti mbi ni ayeke nzoni ape. Mais ala so si ahinga ti diko sango si ayeke na Bible na sango, ayeke nzoni mingi. Tongana ala wani ala diko, ala wani ala yeke ma ngba ti mbeti ti Nzapa atene na ya ti Romains 6:22, tongana e achrétien, tongana e ga bazangele ti Jésus-Christ awe, ti Nzapa awe. Tongana e ga bazangele ti lo awe, kua ti e ayeke ti sara nyen? Kua ti e ayeke titene e gi titene lakue lakue e yeke ma na be, e yeke leke lege ti e na lege ti sainteté. Na ya ti tere ti e, e gi titene e leke mabe ti e na ndö tënë ti Nzapa, e za siopari na tere ni, e pusu siopari ayo na tere ti e. E mu tënë ti Nzapa laa aga tongana constitution ti e, laa aga tongana code de la route ti e. Tongana tënë ti Nzapa laa adoit ti duti fade tatara ti e, titene e ma tënë so Nzapa atene, e leke tere ti e na tënë ni so Nzapa atene na e, ti kungo na gango ti Jésus-Christ. Na verset 23, mbeti ti Nzapa atene, futa ti siopari ayeke kuâ. Futa ti siopari ayeke kuâ. Le salaire du péché, c'est la mort. Biani a-ita, ton ti so fade mbi tene, achrétien laso dunia mobimba kue aye ti ma na be na Nzapa, me ngbanga ti e wani achrétien, awamabe ni so, azo ake ti ma na be na Nzapa ngba ti sarango ye ti tere ti e. Centrafricain chrétien, mo ita koli, ita wali so mo tene mo ke chrétienne, mo ke chrétien. Mo ke tene ni na yanga ti mo, mo tene Nzapa ayeke babâ ti mo, mo tene Jésus-Christ ayeke Seigneur ti mo, so ayeke nzoni. Me sarango ye ti tere ti mo ita, sarango ye ti tere ti mo. Mu be ti mo, mo za na sese tongaso mo wani mo tara ti baa na ya ni baa. Achrétien, ala laa si nyongo samba ahon ndö ti ala. Nyongo manga ahon ndö ti ala. Gingo wali, gingo koli ahon ndö ti ala. Mo koli mo yeke na wali ngbangbo, ngbanga ti nyen? Mo koli mo de ti marié ape, mo yeke gue na wali tongaso na ndö ti gbogbo. Kirikiri mo yeke cumuler ndö ti awali, ndö ti awali, ndö ti awali, ndö ti awali. Ngbanga ti nyen, chrétien? Mo koli so nga mo marié awe, mo yeke na wali na da. Mo kiri mo yeke mu deuxième, troisième bureau. Judith aga, mo ga na lo na ndö ti gbogbo. Marie aga, mo mu lo mo ga na lo na ndö ti gbogbo. Yvette aga, mo mu lo mo ga na lo na ndö ti gbogbo. Na ndö ni kue mo yeke iri tere ti mo chrétien. Est-ce que ayeke na lege ni laa? Futa ti siopari ayeke kuâ ti mo nga wali chrétienne. Mo de ti marié nga ape, kete molenge. Mo de ti marié ape. Mo laa si mo sigi na akoli ti ya ti dunia mobimba kue awe. Koli ngbangbo. Mo laa mo yeke sara boro. Ayeke payer mo titene asigi na mo. Nda na ya ti abar. Nda na ya ti a... Mbi hinga ape mo ita, pardon, mbi yeke mu tënë ni so tongana sioni tënë ape, ayeke mbi yeke gi senge Bazangele so ayeke sara nga tënë na amba ti lo Bazangele. Mbi yeke nga pasteur ape, mbi yeke nga apôtre wala prophète wala prêtre wala imam nga ape. Mbi yeke gi senge wamabe so ayeda titene aza siopari na tere ni. Si aza sioni alege, asioni afaçon na tere ni, si amu mbeti ti Nzapa ti azi ya ni titene ama tënë ti Nzapa si aleke gigi ti lo. Mbi yeke nga nyen nga wala mbi nga ye oko nga ape, mais na lege ti tënë ti Nzapa, mbi ye titene e wani e baa tere ti e na ya ti tatara. Mo wali, mo na koli ngbangbo ti gue na ni na ndo wa? Mo wali, mo zi ngo. Mo zi nombre ti ngo ake laa mo zi, mo fâ mole azo. Mo fâ zo. Mo zi ango ake? Na ndö ti so kue so mo tene mo yeke chrétienne, Nzapa ayeke babâ ti mo. Est-ce que tongana Jésus aga laso mo yeke sûr que mo wara fini futa ti siopari ayeke kuâ? Est-ce que mo yeke sûr? E ngba gi na ya ti Romains 6, Romains chapitre 6, 22 na 23 laa. Romains chapitre 6, verset 22 na 23. Tatara ti e ni laa. E tara ti bembe ndo na ya ni wala lege ti e ni ayeke nzoni? Est-ce que mbi ye ti hunda na ala a-ita, est-ce que ala hinga ngba ti so si sida ayeke fâ zo mingi na RCA? Est-ce que ala hinga ngba ni? Ngba ti siopari na ya ti tere. E so e tene e yeke chrétien na chrétienne. Si e yeke mu kua titene yanga da ti e ayeke gi a-auberge. Changer gi wali nde nde nde, changer gi akoli nde nde nde, mbi mélanger yingo, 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 yingo bulu na yingo ti sioni. Est-ce que yingo bulu ayeke mélanger na lakue? Ala baa tongana mo za lumière na vukongo ndo, est-ce que ala kpa nga tere laa? Lumière ayeke nde si vukongo ndo ayeke nde. Ayeke mélanger ka ala ape. Tongana lumière aga, vukongo ndo agi ndo ahon daa. Tongana vukongo ndo nga ayeke daa, ayeke ndo so si lumière ade ti za daa ape. Sida ayeke fâ azo na ya ti afamille centrafricain. Na ya ti famille ti e oko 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 kue, mbeni zo ne serait-ce que oko ayeke na sida. Ou bien mbeni zo oko akui ngba ti sida. Ayeke ngba ti siopari na ya ti tere. E yeke ma na be na Jésus-Christ so wa, a-ita, Jésus-Christ wa laa e yeke ma na be na ni? Si e yeke mu, ayeke ngba ti so si e ken titene, comment se fait-il que mo ye ti ma na be na Nzapa sans titene mo ma tënë ti Nzapa? Ayeke passé tongana nyen? Mo ye ma na be na Nzapa ti nyen? Mo yeke molenge ti Nzapa ti nyen laa si mo yeke ma na be na, mo yeke diko nga tënë ti babâ ti mo ni ape? Chrétien. Baa Jésus aga nduru ti ga awe. E changer lege ti e. Jésus atene nyen na ya ti Jean chapitre 14, verset 15 na 17. Ala zi Bible ti ala a-ita, e zi Bible ti e, e kue e diko. Jean chapitre 14, verset 15 ti si na ni na 17, Jésus atene nyen? Jean chapitre 14, verset 15 à 17. Na français, si vous m'aimez, respectez mes commandements. Quant à moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre défenseur afin qu'il reste éternellement avec vous. Tongana e za verset 17 daa. L'Esprit de vérité que le monde ne peut pas accepter parce qu'il ne le voit pas et ne le connaît pas. Mais vous, vous le connaissez, car il reste avec vous et il sera en vous. A-ita, Jésus atene na ya ti Jean chapitre 14, verset 15, lo tene, tongana e ndoye lo, alingbi e bata, e mu commandement ti lo, e bata ni na ya ti be ti e. Commandement ti lo ayeke nyen? Ayeke mbeti ti lo, ayeke mbeti ti Nzapa, Bible. Ala, e zi Bible so, Bible ni so e zi e diko so, tënë ni so na ya ni so, e mu ni, asioni pensée so na ya ti be ti e so, e mu Bible ni, e bata ni na ya ti be ti e, mbeti ti Nzapa ni so laa fadeso si ayeke sara, ayeke leke ya ti be ti e fadeso. Chrétien, mo tene mo yeke chrétien. Tongana azi be ti mo, ena ayeke na ya ti be ti mo. Godo we na ya ti be ti mo. Sioni pensée ti fango zo na ya ti be ti mo. Sioni pensée titene mo ke orgueil na ya ti be ti mo. Fango baba na ya ti be ti mo. Apensée so si ya ti mo asi ka ape, ya ti mo asi ape. Le ti mo gi tongaso na ndö ti jupe ti awali, jupe, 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 ngonda ti awali, mo yeke gi nyen kâ, ita koli? Mo nga, ti mo nga ita wali chrétienne. Le ti mo gi na ndö ti kate ti akoli, mo yeke gi nyen? Wali, mama, koli so mo na ni na da kâ so alingbi mo ape. Chrétien, e yeke ma na be na Jésus wa? Jésus ti so wa laa si e yeke ma na be na lo si e yeke zi nga mbeti ti lo titene e diko ape ngbanga ti nyen? Tongana e kiri e mu mbeti ti Jean chapitre 8, verset 31, 32, Jean chapitre 8, verset 31 ti si na 32, nyen laa Jésus atene? Jean chapitre 8, verset, mbi yeke diko Jean chapitre 8, verset 30 à 32. Comme Jésus disait cela, beaucoup crurent en lui. Alors, il dit aux Juifs qui avaient cru en lui : Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libres. Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Chrétiens. Juif ayeke nyen? Juif ayeke chrétien. Juif na ya ti yingo, juif na ya ti tere ayeke na Israël. Mais juif na ya ti yingo ayeke chrétien. Achrétien so ama na be na Jésus-Christ, abaa Jésus atene na ya ti Jean chapitre 8, verset 31, lo tene: Si tongana e ngba na ya ti mbeti ti ni so ni tene na ya ti Bible, ti tongana e mu Bible ni so aga tongana code de la route ti e, aga tongana ndia ti e, tongana e mu tënë ti lo tongana ndia ti be ti e. Andaa ka tongana e mu tënë ti lo tongana ndia ti be ti e, andaa ka e yeke ta abazangele ti lo biani. Et puis tongana e mu tënë ti lo si aga tongana ndia na ya ti be ti e, e yeke hinga ande taa-tënë, taa-tënë ayeke zo wa? Taa-tënë ayeke Nzapa, Nzapa ayeke taa-tënë, Nzapa ayeke Jésus-Christ, Nzapa ayeke lumière. E yeke baa lumière, e yeke wara nzoni wâ na ya ti be ti e. E yeke ga anzoni azo, e yeke wara anzoni acomportement. E yeke ga exemplaire, e yeke ga exemplaire. E yeke ga tongana atongolo, tongolo. Na tongana e ga tongana atongolo awe, e yeke hinga ye so iri ni atene liberté. Liberté. A-ita, ala zi Bible ti ala, ala diko, ala wani na ya ti Jean chapitre 8, verset 30 ti si na 32. Chrétien, est-ce que ton Jésus aga fafadeso so, e yeke sûr que lo yeke kamata e? Ala, e so e yeke tene na ndö ti yanga ti e, e tene na ndö ti langue ti e, e tene e yeke amolenge ti Nzapa, e yeke amolenge ti Jésus-Christ. E yeke pika na kate. Sarango ye ti tere ti zo, a-ita. Sarango ye ti tere ti zo. Sida laa ayeke fâ zo, sida ayeke fâ zo, ayeke fâ zo. Siokpari ayeke na ya ti tere ti achrétien kue. Tongana ala sara, e sara angia ape, e yeke kui. Kuâ ti siokpari, futa ti siokpari ayeke kuâ. Romain atene. Na ya ti Romain 6, verset 22 ti si na 23. Romain atene, futa ti siokpari ayeke kuâ. Tongana e kiri e zi na ya ti mbeti ti 1 Corinthiens chapitre 6. E zi na ya ti 1 Corinthiens chapitre 6. Ala so akpa ti diko chapitre 6 ni kue, ala diko ni. Mais e yeke luti, e diko na ndö ti verset 9. E diko na français. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront pas du royaume de Dieu ? Ne vous y trompez pas, ni ceux qui vivent dans l'immoralité sexuelle, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les travestis, ni les homosexuels, ni les voleurs, ni les hommes toujours désireux de posséder, ni les ivrognes, les ivrognes, azo ti nyongo samba, les ivrognes, ni les calomniateurs, azo ti tenengo godo we, ni les calomniateurs, ni les exploiteurs n'hériteront du royaume de Dieu. Mbeti ti Nzapa atene na ya ti 1 Corinthiens 6, verset 9. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront pas du royaume de Dieu ? Est-ce que ala hinga atene azo so si ayeke sara siokpari, na ala yeke sara siokpari, est-ce que ala hinga atene azo ni so ayeke li ande ya ti royaume ti Nzapa ape? Ne vous y trompez pas, ni ceux qui vivent dans l'immoralité sexuelle. Kozoni Nzapa atene azo so si aye gbango tere mingi, ayeke gue na ndö ti gbogbo kirikiri, immoralité ni so ayeke ye so si ayeke moral pepe. Na moral, na lege ti moral ti Nzapa ayeke moral pe. Na lege ni ape. C'est-à-dire que mo Jeanne, mo yeke na koli ngbangbo, mo yeke na ya ti immoralité sexuelle. Ayeke siokpari na ya ti tere. Mo Franck, chrétien Franck, so mo yeke na wali ngbangbo, mo yeke na ya ti immoralité sexuelle. Mo so tongana Jésus aga fafadeso so, lo yeke kamata mo pepe. Ne vous y trompez pas, ni ceux qui vivent dans l'immoralité sexuelle, ni les idolâtres. Ala so ayeke kuku genou na devant ti statue ti Marie. Les idolâtres. Azo so ayeke sambela ayanda. Ni les adultères. Adultère ayeke nyen? Mo zo so mo marié awe, mo kiri mo yeke gi na tere ni. Adultère. Ni les travestis. Ala so si ala yeke akoli. Ala ga, ala tene fadeso ala laa ayeke awali fadeso. Ala yeke sara amaquillage. Ala yeke sara apete. Ala yeke koro ame. Ala yeke sara atatouage kirikiri. Travesti. Mo tene mo wamabe. Ni les homosexuels. Mo wali, mo sigi na mba ti mo wali. Hinga mo tene, et puis na ndö ni kue mo tene mo yeke chrétienne. Nzapa ayeke hunda na e ande. Nzapa C'est-à-dire que futa ti siopari ayeke kuâ. Ala baa ye so asi na peko tere na République centrafricaine so, est-ce que ayeke ngba ti so si e ken ti ma tënë ti Nzapa, e ken tënë ti Nzapa, e ken Jésus na ya ti kodro ti e? Ala baa ye so kue ayeke si na ndö ti dunia laso, ayeke ngba ti so si e ken, e tourner peko na Jésus. Mo koli, mo yeke koli awe. Mo yeke sigi na mba ti mo koli. Est-ce que ayeke na lege ni laa? Et puis na ndö ni, ndapre mo yeke tene na e mo tene mo yeke chrétien. Na bi, mo honde tere mo kâ na ya ti chambre ti mo kâ, mo yeke baa pornographie. Mo yeke honde tere mo na ya ti chambre, mo yeke sara masturbation, mo wali. Ala, mo yeke honde tere mo, mo koli, mo yeke sigi na mba ti mo koli na bi. Jésus ayeke ga laa, a-ita chrétien. E mu mabe ti e na ndö ti tënë ti Nzapa, e changer. Ni les voleurs, ala so ayeke chrétien si ayeke nzi ye. Na ya ti be ti ala kâ gi nzi, gi kota be ague na e ngbii, e yeke nzi fadeso gi ye. Mo so biri mo na poste ape, mo yeke ma na be nzoni na Nzapa, mo sara tere ti mo tongana molenge, mo yeke na nzoni comportement. Amu na mo kete poste awe. Awe, nzi, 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 nzi. Et puis mo tene mo yeke chrétien. Ni les hommes désireux de posséder plus, ni les ivrognes, ni les calomniateurs, ni les exploiteurs n'hériteront du royaume de Dieu. Tongana e kiri e mu 1 Corinthiens chapitre 6. Ayeke nzoni a-ita, ala mu chapitre 6 ni kue adiko. Mais tongana e luti na ndö ti chapitre 6, e diko verset 9 awe, zia nga gi e diko ni. Verset 9, verset 10, verset 11. Et c'est là ce que vous étiez, certains d'entre vous, mais vous avez été lavés, mais vous avez été déclarés saints, mais vous avez été déclarés justes au nom du Seigneur Jésus-Christ et par l'Esprit de notre Dieu. Tongana e ga chrétien awe, e doit ti sara siokpari pepe. Verset 12. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis, mais je ne me laisserai pas dominer par quoi que ce soit. Les aliments sont pour le ventre, et le ventre pour les aliments, et Dieu détruira l'un comme les autres. Mais le corps n'est pas pour l'immoralité sexuelle, il est pour le Seigneur, et le Seigneur est pour le corps. Tere ti e ayeke ngbanga ti gbango tere, gbango tere, sigingo na koli, sigingo na wali, kirikiri pepe. Tere ti e chrétien ayeke tere titene e bata ni na ya ti yingo vulu, e bata ni na ndö ti tënë ti Nzapa. Tere ti e ayeke église ti Nzapa. Nzapa ayeke na e. Tongana Nzapa adoit ti duti na ya ti be ti e, il faut que tere ti e aduti propre. Siokpari adoit titene amélanger tere ti lo na asarango ti tere ti e pepe. Mo chrétien so si mo ngba ti nzi, changer. Mo chrétien so mo tene vene mingi. Mo yeke tene vene, vene, vene. Hinga mo tene be ti mo ayeke be ti Nzapa. Tere ti mo ayeke temple ti Nzapa. Vene adoit ti duti na ya ti temple ti Nzapa ape. Zi ni, zi ni na ya ti be ti mo. Tongana mo ye na ye ti sarango ni ape, gi lege ti kua mo sara, buba kua ayeke daa ape. A-ita, buba kua ayeke daa ape. Kua kue ayeke gi kua ti bureau pepe. Buba kua ayeke daa ape. Sara kua ti maboko ti mo, mo te ye na ni. Za lege ti vene, za lege ti nzi. Ma na be na Jésus-Christ. Leke ya ti tere ti mo. Bata ni tënë ti Seigneur. Église ti Nzapa laa. Verset 14. 1 Corinthiens 6, verset 14. Or, Dieu qui a ressuscité le Seigneur nous ressuscitera aussi par sa puissance. Ne savez-vous pas que vos membres sont les membres de Christ ? Prendrai-je les membres de Christ pour en faire les membres d'une prostituée ? Certainement pas. Tere ti e ayeke tere ti Jésus-Christ. Ita wali, mo doit ti mu tere ti mo titene mo ka ni na lege tongana boro pepe. Hein, a-ita? Verset 16. Ne savez-vous pas que celui qui s'unit à une prostituée est un seul corps avec elle ? En effet, il est dit, les deux ne feront que un. Mo koli so, mo yeke na wali na da awe, mo na wali ti mo, na le ti Nzapa ala yeke zo oko. Mo kiri mo sigi, mo yeke sigi na awali ngbangbo. Hinga mo tene, mo yeke iri tere ti mo chrétien ni so, hinga mo tene Nzapa ayeke ga laa. Ya, Nzapa ayeke ga. Za, kiri na lege ti tene Nzapa, mo za ordre na ya ti tere ti mo. Za vene, za vene. Sara genou na gbele ti Jésus-Christ, mo hunda pardon na lo l'heure tongaso biani. Chrétien ti wataka. Jésus aye so ape. Ita, mbi gbu gere ti ala ayeke, mbi yeke zonga zo ape. Mbi yeke tene nga sioni tënë na zo ape. Ayeke tene tongana e zi mbeti ti Nzapa so ayeke tatara. Ala hinga ngba ti so si ala iri tere ti ala chrétien, si ala yeke kpe mbeti ti Nzapa, ngba ti so mbeti ti Nzapa ayeke tatara. Ala ke titene ala baa tere ti ala na ya ti tatara, ngba ti so ala hinga tere ayeke saleté. Ndani laa sida ayeke fâ zo na RCA kirikiri. Zonga wozo ayeke fâ zo kirikiri na RCA. Ngbanga ti siopari na ya ti tere. Gono ayeke fâ zo. Syphilis ayeke fâ zo. Ita centrafricain, ita wamabe so mo ma sango, gi lege l'heure tongaso mo changer sarango ye ti tere ti mo. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 17. Mais celui qui s'unit au Seigneur est un seul esprit avec lui. Fuyez l'immoralité sexuelle, verset 18. Tout autre péché qu'un homme commet est extérieur à son corps, mais celui qui se livre à l'immoralité sexuelle pèche contre son propre corps. Ne le savez-vous pas ? Votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous et que vous avez reçu de Dieu. Vous ne vous appartenez pas à vous-mêmes, car vous avez été rachetés à un grand prix. Rendez donc gloire à Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. A-ita, mbi so kue mbi yeke tene na ala tënë so, Nzapa aso fini ti mbi. Mbi kue lani mbi ye awali mingi. Mbi kue mbi yeke na ya ti pornographie lani mingi. Mbi kue mbi yeke na ya ti ye so atene masturbation lani mingi. Mbi yeke zo ti nzi lani. Mbi yeke zo ti vene, kota zo ti vene lani. Me laso, mbi ando mbi yeke iri tere ti mbi chrétien. Me lango so mbi zi mbeti ti Nzapa mbi za na sese tongaso, mbi baa mbeti, mbi baa tere ti mbi na ya ti tatara. Et puis mbi tene ayeke na lege ni ape. Gigi ti mbi adoit ti changer. Est-ce que gigi ti mbi achanger awe? Ade gigi ni achanger kue ape. Mais na ngangu ti Jésus-Christ, mbi yeke gue na ni yeke yeke, mbi yeke gbu ngangu na ya ti mabe si mbi yeke si na ni ande. Ita, tisango so, iringo ndo so, Nzapa ayeke iri e kue titene e sara so laa, e kiri na ya tënë ti lo. Tere ti e ayeke tere ti, ayeke temple ti Nzapa, ayeke église ti Nzapa. E wani e do tere ti e ni e za awe. E yeke occupé na be ti e pepe. E amolenge ti Nzapa e occupé na be ti e ape. E londo fadeso e gue na ya ti ambeni ando ada. E yeke kanga tere ti e na ya ti ada. Kota aprière ahon ndoni. Mungo akota enveloppe, adîme, nyen ahon ndoni. Mais sarango ye ti tere ayeke daa ape. Na lege ti Nzapa ayeke daa ape. Ita, mo ye mo mu 1 million ti dîme. Hinga mo tene tongana Jésus aga, mo ngba na ya ti comportement ti siopari, mo yeke kui. Et puis mo yeke gue na enfer. Aye mo di iri ti Jésus ni ngbangbo. Mo yeke gue na enfer. Jésus aga lo yeke tene mo sara kamene ti tënë ti ni, ti Bible ti ni, mo sara kamene ni. Et puis mo yeke hon ayo na Jésus. E ma na be l'heure tongaso a-ita, e changer, e changer. Ayeke ngia ape, ayeke ngia ape a-ita. Mbi baa kodro ti mbi RCA, mbi yeke toto, mbi yeke toto. Mbi yeke za genou na sese. A-ita, e za genou na sese, e sambela tënë ti RCA, e sambela tënë ti acentrafricain, e sambela tënë ti be ti azo so ayeke ma sango, e sambela. A-ita, mbeni ye ni laa. Nzapa ayeke kaba ape, Nzapa ayeke banda ape, Nzapa ayeke mbugu ape, Nzapa ayeke gbaya ape. Centrafricain, e kue e yeke acentrafricain ngba ti so e yeke tene yanga ti kodro oko sango. Jésus ayeke gbia ti Centrafrique, lo yeke gbia ti agbia, lo yeke gbia ti Centrafrique kue. Centrafrique ni so ayeke kodro ti Jésus-Christ laa. Acentrafricain, zo kue ayeke na siopari na ya tere ti lo. Ala hinga tënë so e yeke tene so ayeke kozoni ti achrétien si mbeni nga mo non chrétien. Mo so mo de ti ma na be ape, aye mo yeke arabu, aye mo yeke catholique, aye mo yeke nyen, église réveillée, Témoin de Jéhovah. Ma na be na Jésus-Christ, l'heure tongaso ita. A-ita, tongana ala yeda ti ma na be laso na Jésus, chrétien, tongana mo yeda ti ma na be laso na Jésus awe, mo wali so ando mo tuku ngo. Hunda pardon na Nzapa ngba ti mo fâ azo mingi. Mo koli so mo encourager wali titene atuku ango ti mo ni. Mo kue kuku gere ti mo na sese mo sambela ngba ti mo tene mo yeke chrétien. Dirigeant ti kodro, ala ma nga, ala ma tënë so si, s'il vous plaît. Nzapa laa ayeke gbia ti RCA. Amu na ala kodro ni titene ala gérer ni, ala sara ye ni na lege ti tënë ti Nzapa, s'il vous plaît. Agbia ti kodro e ne ala mingi. Aministre e ne ala mingi, adéputé e ne ala kue, amakonzi e ne ala kue. Mais ajuge e ne ala kue. Mais il faut que ala hinga que tongana ala yeke juge, ayeke mandat laa Nzapa amu na ala. Mbeni laa mandat ni ayeke hunzi. Nzapa ayeke ga, lo yeke ga, lo yeke na lege ti gango ni laa. Ala sara ye na lege ti tënë ti Nzapa, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Azo so andi, ala za lege ti ndi. Azo so atene vene, ala za lege ti vene. Azo so si ayeke tënë ti sexualité wala tënë ti ti gongo na ndö ti gbogbo kirikiri. A-ita, ala za lege ti ye so, ala so ayeke nyon samba wala a-ivrogne, ala za lege ni. Ala za lege ni, s'il vous plaît. Ala gi justification ape, samba ayeke sioni. Ala za lege ni, a-ita. Manga. Homosexuel. Kuku gere ti mo. Hunda pardon na Jésus. Ye so mo yeke sara na ya ti vukongo ndo so ayeke nzoni ape. Mo yeke gue na lege ti enfer laa. Ita. Chrétien, changer. Mu Bible ti mo za na sese, changer. Ambeti so fade e diko ayeke, mbi yeke mu ni na désordre, Jean 14, 15, 17, Jean chapitre 8, verset 31, 32, Romains chapitre 6, verset 9. E si na ni na Romains chapitre 6, verset 22, 23, 1 Corinthiens chapitre 6, verset 9 jusqu'à 20. Romains chapitre 6, verset 22, 23, 1 Corinthiens chapitre 6, verset 9 ti si na ni na 20. Mbeti ti Nzapa adoit ti duti constitution ti e. Tongana mo ma na be na Nzapa, mo yeke ndoye ande a-ita ti mo. Tongana mo ma na be na Nzapa, mo yeke za ande asioni afaçon. Nzapa laa ayeke leke mabe ti mo, si mo yeke changer, si RCA ayeke changer, si RCA kue ayeke ga ande nga mbeni kodro nga, kota kodro. RCA kozoni ayeke kota kodro awe. Me gi ngba ti sioni be, ngba ti sioni be, sioni be laa asara si ayeke ma tënë ti RCA ape. Laso zo kue ayeke sara kamene titene atene sango. Zo kue ayeke sara kamene titene a iri tere ti lo centrafricain. Nzapa kue, Jésus-Christ kue ayeke gbia ti acentrafricain. Tongana ti so lo yeke gbia ti acongolais, tongana ti so lo yeke gbia ti afrançais, lo yeke gbia ti agbia na ndö ti sese kue. Sese ni ayeke ti lo. Ayeke ti zabolo ape. Ala zi so na ya ti li ti ala, sese ni ayeke sese ti azo ti likundu ape. Ayeke sese ti azo ti magie ape. Sese so RCA ayeke Be Afrika, ayeke kodro ti Jésus-Christ laa. E ma na be na Jésus-Christ. E ma na be na Jésus-Christ. Amen. Za si e sambela si e yeke kangbi. Seigneur, merci. Nous te remercions encore d'avoir parlé à nos cœurs par ta parole. Seigneur, ce message est peut-être imparfait, mais à cause de ta grandeur, tu rendras ce message tout droit et parfait pour l'entendement des cœurs de toutes les âmes qui recevront ton évangile, Seigneur. Change les cœurs des constituants de la République centrafricaine. Change les cœurs des Centrafricains, de tous les Centrafricains disséminés dans le monde entier qui tomberont sur ce message. Éternel, daigne bénir nos autorités centrafricaines, nos juges, le président de la République, daigne bénir les députés, les préfets, les sous-préfets, les chefs de quartier, daigne bénir tes enfants, les chrétiens. Aide-nous à changer, à changer d'attitude avant que tu ne reviennes, Seigneur, car les temps sont mauvais. Tu as mis ce que tu as mis dans nos cœurs afin que nous puissions parler à nos frères. Nous ne sommes pas plus que eux, nous sommes tous concernés, Seigneur. Aide-nous à devenir dignes des porteurs de ta parole, Seigneur. Aide-nous à devenir des lumières, les lumières que tu veux, Seigneur. Merci, Éternel, mon Dieu, mon Roi. Au nom de Jésus-Christ, Elohim, notre Dieu, nous avons prié. Amen. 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 A-ita, mbi kiri mbi bara ala. Tongana mbi tene sioni tënë si andu be ti azo, s'il vous plaît, mbi gbu gere ti ala. Ayeke na lege ti tënë ti Nzapa, ayeke titene e changer, ayeke sioni ape a-ita. Mbi gbu gere ti ala. Na iri ti Yehoshua Mashiach mbi kiri mbi bara ala. Amen.